Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаҳгалоит. Адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы авидеоконференциа мҩаԥысит, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра армариара иалацәажәеит. Лугансктәи Жәлар Республикаҿы аахаз ауза обиектқәа реиҭашьақәыргылара иалахәуп аԥсуа еиқәырхаҩцәа. Ииубилеи азгәеиҭоит Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Едуард Мқанба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада атәыла арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Аслан Бжьаниа изгәеиҭеит Аԥсны мрагаларатәи ахәҭаҿы иҟоу арратә обиектқәа. Аҳәынҭқарра Ахада ицын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов, атәылахьчара министр Владимир Ануа, уи ихаҭыԥуаа Беслан Ҵәыџьба, Нодар Аҩӡба, Лизберт Пацхурагли, иара убас ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут. Атәыла ахада дазҵаауан арра иаҵанакуа обиектқәа, урҭ рзы изыхәҭоу анапынҵақәа риҭеит. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа амедиацентр аҿы авидеоконференциа мҩаԥысит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра армариара иазку азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Уи рхы аладырхәит Аԥсни Урыстәылеи рдепутатцәа. Авидеоконференциа алҵшәақәа рыла Урыстәылантәи Аԥсныҟа иҭало аекскурсиатә автобусқәа рзы хазы аушьҭырҭа ҭыԥ аадыртырц азы аӡбамҭа рыдыркылеит. Уи иабзоураны автотранспорт аҳәаа ирласны иахыслоит. Ҳарҭ абри ҳазҭагылоу аԥхын иаҳдыруеит ишырацәоу рхыԥхьаӡара иаҳзааиуа ҳасасцәа, ҳаԥшьаҩцәа, миллионки бжаки ҳзааиуеит ҳәа абас иаҳзаарыцҳаит аминистр туризм аганахьала. Убри инамаданы зегьы иахьа иҳамоу ауадаҩрақәа рыҳасабра азыҳәан абри еиҿкааз аусуратә гәыԥ иамоу адҵақәа ҳрылацәажәон. Еибыҳәаз аамышьҭахь Урыстәылатәи ҳколлегацәа убас дара рхатә гәаԥхарала ирҭахны еицу агәыԥ, аусуратә гәыԥ арахь иаҳзааиуеит, иҟоу ауадаҩрақәа дара рыла ишабо еиԥш рнапы адыркылар рҭахуп. Зегь раԥхьаӡа абри Аԥснытәи агәыԥ, аусуратә гәыԥ иҳамоу, Москвантәи иаҳзааиаанӡа ҳарзааԥшӡом, мчыбжьык зныкала убри агәыԥ аҳәаа аҟны анеира алшара ҳшоуо, иара убасгьы амашьына аганахьалома, ашьапыла иныҟәо рганахьалома, ауадаҩрақәа ирымоу убарҭ раҳасабла иаҳзыҟаҵо ҳәа убри агәыԥ иԥнаҟаз адҵа ҳацныҟәар ҳҭахуп. Апункт ҿыц аатәоит абри аекскурсионка аганахьала, аекскурсионтә автобусқәа имҩаԥысо, ҳарҭ ишаҳдыруа ала, автобус 2 сааҭки 2 сааҭки бжаки аамҭа агоит ҳәа. Аекскурсионка аҳасабла имҩаԥысо амашьына дуқәа, убарҭ рзыҳәан иаатхоит апункт, иара убасгьы аус адызуло аусзуҩцәа иҵегьы рхыԥхьаӡара ацырҵоит. 47 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игор Џьапуа. Аҳақьым идунеи иԥсахит акыраамҭа ихьуаз ачымазара иахҟьаны. Игор Џьапуа Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә медицинатә академиа даушьҭымҭан. 1989 шықәса инаркны ахәыҷтәы ҳақьым-хирургс аус иуан. 2015 шықәса рзы ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа напхгаҩыс даҭан. Игор Џьапуа иԥсҭазаара иалҵра заҳаз зегьы гәалсра дула ирыдыркылеит. Ԥхынгәымза 5 инаркны афымцамч «Ахәԥса» аԥсахра инамаданы ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч алашара» ахархәаҩцәа иргәаланаршәоит ирықәыз ауалқәа шшәатәу. Уи азы ԥхынгәымза 5-нӡа араионтә ҟәшақәа ирыдҵалатәуп. Ииубилеи азгәеиҭоит Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Едуард Мқанба. Иара акыр шықәса Аԥсны аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи ансамбль асолистс дыҟан. Ҟазарыла инаигӡахьеит абзиабацәа рацәаҩны изырҳахьоу иқәгыларақәа. Едуард Мқанба акультура аминистрраҿы ииубилеи идырныҳәалеит. Шуточный танец. Акәашаҩ иԥсҭазаара зегьы мҩасуеит асценаҿы. Уи ауп иара ҩныс имоу. Дахьыҟазаалакгьы еснагь асценахь ихалоит. Едуард Мқанба дшыхәыҷыз акәашара игәы азцеит, иибоз аелементқәа рынагӡара иҽазикуан. Убас ари аҟазара агәыбылра икит. Ирацәан уи иацназгоз ахҭысқәа. Иахьа аиубилиар урҭ зегьы аччаԥшь ихы-иҿы иқәны игәалаиршәеит. Ԥсахи ақыҭа, аԥсуа ԥшӡа ақыҭа Анхәа абри Афон ахаҿы абригадир даарылалан, Гәынба ихор аауеит рҳәеит. Гәынба ихор ҳәа ирҳәон ансамбль ашәаҳәара акәашара, Гәынба Ражден усҟан дыԥшӡа ҟәыҟәырӡа Қырҭтәылан даарган дахагылан. Ҳцеит, абри мызкы ашьҭахь иҟоит иҳәан, мызкы абри анбааиуа ҳәа, анбааиуа ҳәа, абри есқьынгьы сгәы иҭан, схы иҭан, схы иҭан, ианааи, ианыҟала аамҭа ҳцеит, нырцә аарцә ҳәа иҟан, ақыҭа ҳцеит, знык абырҭ срыхәаԥшуан, закә уажәы иршәҵаны избандаз ҳәа абри. Убысҟан Вова Гәыблиа ҳәа акәашаҩ дук дыҟан. Уи закәашаҩ иара акәым, Кавказ дыҟаӡам. Убри ыҟаҵоз иахьагьы иҟарҵаӡом. Абри иӡбахә рҳәон, абри Гәыблиа изы саҳабыс даагәашәа, амашьына иаалга данҭала, сыла ҭраа сиахәаԥшуан, амаҭ еиԥш илаго ихы, уи цәгьала дыҟаӡам. Убра аконцерт хын, ами сихәаԥшуан, имаса дкәашон, уи каамеҭшәа кәашаҩын. Убри днызба, нас, иҳ, анцәа сиҳәеит, знык абри ибжаҟынӡа сызнеиндаз ҳәа сгәы иҭаскит. Нас уаҳа аҩныҟа сааит ирласны, ауха схыбжьонӡа агәарԥ сықәын сҳәазом, иҟаиҵаз схәацаасаҿы. Саб адушьа сышьхьан, ари аҭәажәқәа ирҿаҳҵоит, аҭәа зегьы уалгеит ҳәа саб сацәҳаит. Адушьа, амни сцеит абри ауха, усҟан исхыҵуан ҩбаҿы стәан. Едуард Мқанба адунеи акыр асценақәа рҿы дықәгылахьеит. Иара гәадурала игәалаиршәоит 22 нызқьҩык зкуаз Аргентина, Буенос-Аирес азал зегьы ашьапы ианықәдыргылаз. Аԥсуа бираҟ ҳаманы асцена ҳанықәла, усҟан иснырыз ацәаныррақәа ахаангьы исхашҭуам, иҳәеит Едуард Мқанба. Атәым ҳәынҭқарқәа аныҟәара ҳалагт, адунеи ҳармацәыс иааԥҵәаны иуҳәозар, аԥсуа флаг шьҭыхны ҳҳәап убыс. Аҳәынҭқар дуӡӡақәа, Буенос-Аирес, Аргентина, 22 нызқьҩык игылан, Абхазиа ҳәа 10 минуҭк ажәлар илыҵуамызт. Ҳазрылсуамызт, абыс ҳаркуан, абыс аполициа дыргылт. Убыс Миунхен исхашҭуам, Бырзентәыла, Грециа, Пиреи ҳәа иҟоуп, амшын ахықәаҿы атеатр гылан, 3000 бжак еикуан, мызкы убра ҳақәгылан. Есу ахашәахьы аԥсы ҳашьон, ипахәӡа иҭәны убра аиҳабыра, апарламент зегьы убра ирбеит, нас Теодоракис ҳәа акомпозитор дуӡӡак дыҟан, иашәагьы Васиа дирҵан, убри дхалт аҵыхәтәан акассетаҿ Абхазиа ҳәа ҳгәыдкыло, ҳхыдкыло, ҳпатреҭ ҭыхны, убыс нас Африка ҟалеит, нас Европа, нас Сириа, Сириа аԥсуаа усҟан аибардыррақәа ҳамаӡамызт. Ишыҟазгьы абыс лымҳаҵысла, Сириа аԥсуааи ҳареи ҳаибарҵәыуо убра мызкы, убра иаҳԥылт, агәыблыра роут, нас арахь ауаа иалакт, убыс Ҭырқәтәылан. Дарбанзаалак аҟазара знапы алаку еихьӡарак изаарԥшыр, иара изы уи насыԥуп. Едуард Мқанба иԥсҭазаара зегьы акәашара излазкыз ала, иарбанзаалак ақәгылара игәы иақәшәазар, иара изы еиҳау еихьӡара ыҟаӡам. Асцена саақәланы анапы анаинаҟьа, абри сыззаҳан иреиҳау егьыҟаӡам. Нас народный артист ҳәа инсоуз хымш сыцәаӡамызт. Сеилгар ҳәа сшәеит бара, сыҷкәынан, усҟан Борис Викторович ҳәа дыҟан Адлеиба, первый секретарс. Ох, уаҩы ԥшӡа, апатриот дуӡӡа, ан дареи ҳанеилазоуп, аха дықәԥаны, уҩыза ахацәа, уи иԥсы сакәыхшоуп рыцҳа, даара бзиа сибон. Аконцерт аҿы са сышмаауаз зегьы, Едик Мқанба дыҟоума иҳәон, ну, так бзиа, ус бзиа ибон. Абри Аԥсны жәлар артист ҳәа 32 шықәса схыҵуан. Усҟан иубилеи дуӡӡак ыҟазар акәын, џьара ус иануоуз. Абжьааԥны ҳазегь ҳаиҩызцәа ҳаишьан. Асценаҿы аӡәы сицәахар, ну, усоуп, акәашаҩ ус дыҟазароуп. Ари ана, шьыс, просто акәашаҩ зегьы снеихьан ҳәа, ус угәы иҭоукроуп, усоуп ишыҟоу. Ҳаиҩызцәа ҳаишьан, аха асценаҿы неҳа, ус, ус, ус. Усоуп аҟазара ианазҳауа. Едуард Мқанба асценаҿы дласын, иара икәашара ихнаххьоу рацәаҩуп, еилҟьаразы Еисеибио ҳәа ахьӡ ирҭеит. Убри ашьҭахь иара инагӡарала ихыркәшаз акәашарақәа ауаа ршьапы иқәнаргылон, рнапеинҟьабжьқәа еихсыӷьӡомызт. Еисеибио уи футболистк дыҟан, Еисеибио ҳәа адунеи ицырдыруаз. Амис афутбол цәгьала бзиа избон. Абри ампыл анҭиршәлак, абыс ҭыԥан, убри скит. Абри Питер ҳақәгылоуп, бара, инструктор заҳан. Абри ҟасҵап сҳәан, апасцене шьамхыла сыцәгьарезны, абри акруг сакәшан, агәҭа сҭалан, афинал рысҭон, ас сцон. Санцоз сыԥан абри ҟасҵан, аур рҳәон ажәлар. Убри нахыс Еисеибио ҳәа акличка сырҭеит, саргьы убри нас есқьынгьы ҟасҵон. Васиа ус иҳәон, пасцене сцәыҵуан сара инхаҳәуаз. Еисеибио, ампыл ҭаршә иҳәон. убыс Есебиа ҳәа, убыс сыхьӡ аалхеит, ус Есебиа ҳәа сарҳәоит, сыԥсҭазаараҿы абри сахьынӡакәашоз, ами шуточный танец свидание ҳәа искәашоз, абри, ҳа-ҳа-ҳа, убри ауп сышрыздыруа иахьа. Едик Дауҭ ишәҭимин рҳәоит, аха иахьагьы саҿуп, асҟан сыҟами, бара быда дыҟаӡам, сҳәоит, ма лареи ҳҿынаҳхуеит, афилармониаҿ аиубилеиқәа ныҟәа ҳашьгьы ҳақәымзашьа. Аԥсны аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи ансамбль асолист, Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Едуард Мқанба 75 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы дидикылеит Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба. Аиубилиар изеиӷьеишьеит агәабзиареи ашықәс нҵыра рацәеи. О, Едик-иԥа, ҳаҭыр зқәу Едуард Џьука-иԥа, шәыдысныҳәалоит шәымшира, ибзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Даараӡа иҭабуп. Абри аколлектив ԥшӡа, саргьы уа џьа сшәыдҳәалоушәа сыҟоуп. Са сгәы агәра згоит, абри ҳколлектив, шәколлектив ԥшӡа, шәзамҭан шәываргыланы, шәзамҭан шәываргыланы, аԥсуа ҟазара ԥхьаҟа шыжәбо. Сара ари са исхашҭуам, абри бзиа исыжәбоз Даур Вадим-иԥа ухаҵкы сцааит, иҭабуп даараӡа. Едуард Мқанба алафҳәара, агәалаҟара бзиа еснагь ицуп. Аҟаза иҳәоит, ауаҩы иԥсы ҭанаҵы еиҳа игәы зызцо даҿызар еиӷьуп ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Едуард Мқанба ииубилеи идиныҳәалеит Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Шәара шәҟазара Аԥсны еицырдыруеит. Шықәсыла аԥсуа жәлар ркультура ӡыржәго неиуеиԥшым асценақәа рҿы. Акәашара шәара шәыԥсҭазаара иахәҭакхеит. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа. Азгәаҭоуп ҳадныҳәалараҿы. Ҩаԥхьа Луганскҟа идәықәцоуп агәыҳалалратә еидара. Ареспубликаҿы ааха зауз аобиектқәа реиҭашьақәыргылара иалахәуп аԥсуа еиқәырхаҩцәа. Абри иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. 10 тоннак агәыҳалалратә еидара Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра Луганскҟа идәықәнаҵаз ареспублика ауааԥсыреи асоциалтә обиектқәеи рыбжьара аихшара иаҿуп. Ари аидара Лугансктәи Жәлар Республикахь инаган иҳахысыз амчыбжь алагамҭазы. Иара убасгьы ареспубликахь инеит аиқәырхаҩцәа ргәыԥ. Ҳтәыла аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аусзуҩцәеи Лугансктәи Жәлар Республика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәеи Украинатәи арбџьармчқәа ареспублика алахысрақәа раан ааха зырҭаз аобиектқәа реиҭашьақәыргылареи, иара убасгьы ҵакыра дгьылқәак рҟны амина аҵхрақәеи ирзырхо аусурақәа мҩаԥыргоит. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аԥсуа еиқәырхаҩцәа аус руан ақалақьқәа Стаханови Рубежнои рҟны. Уажәы дара аҳабла Красный Луч аҟны иҟоуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниеи Лугансктәи Жәлар Республика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Евгени Кацавалови реиԥылараан иалацәажәеит ахылаԥшырҭа абжьаратә усеицуреи, насгьы агәыҳалалратә миссиеи ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Вы привезли сапёров, вы привезли сотрудников МЧС Абхазии, которые приняли активное участие в разборке завалов. Вашему правительству, вашему президенту, естественно, очень большие слова благодарности от всей души и, конечно, спасателям Абхазии за то, что вы делаете для поддержания нашей стабильности, для восстановления нашего жизнедеятельности. Что мы готовы и в дальнейшем сотрудничать, помогать, оказывать содействие. Как вы подчеркнули, мы не первый раз сюда приезжаем. Руководство ставит перед нами задачу быть рядом, помогать. И население Абхазии очень переживает за то, что здесь происходит. Конечно же, и они всё это отслеживают, знают. И поэтому мы вместе, и мы победим. Так точно. Лугансктәи Жәлар Республика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Аԥснынтәи иҟарҵо ацхыраара ахәшьара ҳаракы аиҭеит. Ашәарҭадара азҵаара атәы иазааҭгыло ҳреспублика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра анапхгара ирҳәеит, ари даара зҿлымҳара змоу зҵаараны ишыҟоу, уи ишацклаԥшуа адкылара ҟазҵо аган, мамзаргьы аԥсуа еиқәырхаҩцәа аус ахьыруло аобиектқәа рнапхгара. Арҵаратә центр Сириуси Аԥсни егьырҭ атәылақәа рҵара аминистрцәеи онлаинла еицәажәеит. Аҵара аҿиара аус аҿы еицырзеиԥшу азнеишьақәа ирылацәажәеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Онлайн еицәажәараҿ модераторс дыҟан Шәачатәи арҵаратә центр «Сириус» анапхгаҩы Елена Шмелиова. Лара дазааҭгылеит ацентр апрограммақәа русушьа, иазгәалҭеит уаҟа аҵара арҿиаратә, азанааҭтә уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишхарҭәаау. Конечно же, на примере федеральной территории «Сириус» мы можем увидеть, как школьный фактически проект, педагогический проект формирует вокруг себя ту социальную инфраструктуру, среду, программы, благодаря которым всё больше и больше жителей Российской Федерации, а также гостей и партнёров могут приехать и осваивать те программы, которые мы здесь предлагаем. Если говорить про количественные показатели, они очень значимые. 52 тысячи школьников отучилось на наших программах, но если мы говорим про Всероссийскую олимпиаду школьников и «Сириус-курсы», то это уже миллионы школьников. У нас много сделано, но я уверена, что мы вместе сможем сделать ещё больше. И в этом плане мы хотели бы пригласить делегацию каждой из стран-участниц сегодняшнего совещания к нам в «Сириус». Аахыҵ Уаԥстәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Натали Гасиева дазааҭгылеит рреспубликаҿы абызшәақәа рҵара шымҩаԥысуа, уи аҵаратә системаҿы иааннакыло аҭыԥ. Лара аҿар рырҿиаратә лшарақәа рырҿиаратәы лҳәеит. У нас в республике действует билингвальная образовательная программа. Она авторская, разработана научными сотрудниками нашей республики. То есть есть какой-то опыт определённый, безусловно. И мы стараемся, чтобы уже в детском саду дети на двух государственных языках могли не просто изъясняться, но вести образование на русском и осетинском языках. Тоже хотели бы направить к вам наших воспитателей, руководителей дошкольными образовательными учреждениями для обмена опытом. Урыстәыла, Донецк, Таџьикисҭан уҳәа атәылақәа рҵара министрцәа злахәыз онлайн аицәажәараҿы ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Реализуем программу, благодаря руководству России, лично вас, Сергей Сергеевич, проект обеспечения учебниками российского издания, да, для школ Республики Абхазия. А также мы надеемся, благодаря вашей также поддержке, к сентябрю этого года успеть и завезти учебники для 8-11 классов. Также хочу выразить благодарность, пользуясь случаем, Елена Владимировна, вам за то, что наши студенты уже обучаются в колледже «Сириус», в IT-колледже. Первые шесть человек поступили в прошлом году. Я совсем недавно ездил к ним, общался, получил только положительные отзывы. Вот, и надеюсь на то, что мы сможем поднимать планку уровня, да, образования в сфере IT-технологий у нас в школах. Этим мы уже занимаемся, чтобы освоить, да, на достойном уровне ту программу, которую вы даёте детям уже на территории «Сириуса». Аминистр иазгәеиҭеит апандемиа аамҭазы аҵара асистемаҿы азнеишьа ҿыцқәа шалагалаз, убас онлайн аформат ахархәара шаиуз, аԥсуа бызшәа аҿиаразгьы ареспубликатә диктантқәа хԥа шымҩаԥгаз, жәларбжьаратәи онлайн-конференциа аԥеиԥшгьы хынтә ишымҩаԥысыз. Инал Габлиа иҳәеит, иааидкылан иахьазы Аԥсны иахьаҵанакуа хәатам класск шаарту. Онлайн аицәажәараҿы иазгәаҭан, ԥхынҷкәынмзазы аҵаратә центр «Сириус» аҿы жәларбжьаратәи афорум аиҿкаара шазгәаҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, рашәарамза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ахәылбыҽха ақәа леира алшоит, аӡын мацәыс ҟалоит. Уахынла 27, 22, ҽынла 25, 30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҳара шәҳацыз, ҽаџьара ишәымган.